Balalar, biz kayda geldik? Kitaptar indiye geldim. Kitaptar indi neler ko? Kitaptar. Kitaptar ko. Al indi osu kitaptarın içinde tahbaqtar, əngimeler, ertegiler öte köp. Sender ertegi jaqsı görürsün de mi? Ya. Ya, men de jaqsı görüm. Al sender qanday ertegi bilesindir? Men qashqır men balaqşaq. Jaqsı. Жақсы. Мен қасқыр білемін. Дұрыс, қасқыр мен қоян ертегісін біледі екенсіңдер, иә? Жақсы. Шалтан ертегісін білеміз. Бауырсақ ертегісін білеміз. Жақсы. Мынау ертегі кейіпкерлері қандай ертегіде кездеседі? Балапшақ. Дұрыс айтасың, бауырсақ ертегісінде кездеседі. Ал енді осы аңдар туралы тақпақ білесіңдер ме? Иә. Жақсы, бауыр, айтамыңшы балауса. Айу отай батада, екі қойлы қатада, адыны, бедіні, екі кемен кемеді. Жақсы, отыра ғой, алдын мәлік, сен айтамын. Жақсы, отыра ғой. Қане Нариман бізге қандай тақпақ айтады екен? Ойлап шықты далаға, жан-жағына қарады, жүгірді, шекірді. Сен айта ғойш, қандай тақпақ білесің? Қасқы. Айта ғой, қасқы. Қасты, тасты, қапанға, сотып, кейіз, аққанға, аяғымден баққылды. Жақсы, отыра ғой. Ал, ұңқа қандай тақпақ айтады екен бізге? Тайқы. Айта ғой. Үстіндегі әдемі сүйкімді айна бар. Ал кім маған аңдардың жүрісін көрсетіп бара бере алады? Мен. Мал сүйкімді, қанекі Нариман, қоян болып берші. Қояндар қалай сүйкімді екен қане? Жақсы, ал қанекей, дінмәлік сен айы болып көрсетші қане. Айылар қалай жүреді екен? Өте жақсы, келе ғой қане. Енді Батыр хан бізге қасқыр болып көрсетеді. Қасқыр болады е? Тамаша. Енді сен түлкіні көрсетші қалай жүретін. Ой, қандай әдемі, тамаша. Жұмбақ кестеде қандай аң жасырылған? Балауса айты көрші. Мынау үйде тұрмайды, орманда мекендейді. Үш төрт арала бар, жұмсақ жеңі бар, екі қалғы бар, көзі көні балаша, шөршеді. Мынау үйде тұрмайды, орманда мекендейді. Төрт аяғы бар. Жұмсақ жүні бар, шөршеді, түйешеді, ажулы тіші бар. Қыдан басталады, ол қасқыр. Өте жақсы, Нариман, ол қасқыр екен. Қараңдаршы, қандай ертегілер көп екен, е? Осы кітаптар бізді достыққа, тәртіптілікке, әдептілікке, жақсы білім алуға үйретеді.